Puna Ingti keduk thektik ahemtun along Duarbagori Press Club abitung atum kahumri dam. Ko-an keduk kesung ma pusi adim aklong mate ahem humri damlo. Arjulong atengsi thekdam longlo. Lake Duarbagori constituency arlo ke don pharo don suri sose do. Laso angbong pen keduk nei mate ahem arit kave nei ke Puna Ingti achor Rosmi Beypi ahemtun atum henlo. Lapen Duarbagori constituency along pen ke lakhai isi alongsi dolo keduk nei ke. Lasi ning keme abangphu bangphi atum rapdam tha. Lapen Duarbagori MAC anparta Education EM Richard Tokbi nangli sitame prapjin pen rapvek tha pusi nelitum Duarbagori Press Club abitung atum pen angbong birta chatai along pen pachini pon. Athema non ke barla aporlo, bechengviri apor ahut ajo kesangji athai anta ave. Lapen lapu atipi Tado Tokbipi ahin pen EM Richard Tokbi aphan choningri pon ke prapjin pen hemso pipajir pon asonte mesenji pusi choningri pon. Aphrangsi nangli men chethai ke ma? Kardom, neli men ke Tado Tokbipi. Tado Tokbipi di. Ante ladak, dak ke ahavar ke Diring lo bahati? Diring. Arong abang ke? Sivaram Terang arong. Sivaram. Duinong Giliki. Duinong Giliki, Sivaram Terang arong. Te ladak CPMDK a-road si puri lo ladak aso dunghet along. Nelitum pu keju kedam ke bang ahut pen ladak don hem dukpik thekang lo labangso hem aphan nelitum chinidun. Ko-an kachiphodun? Chepholo, athe nelitum ke nisolo. Nisolo. Hem, neli hemso lo lake. Neli hemso lo. Ladak aphrang pen ladak si do ma laso? Aphrang pen ladak si dolo. Kalang di. A-ok apran koson? A-ok apran mesen? A-ok apran mesen mane hala pinso abang ke bimari hi. Bimari di. Ante pi apotsi la PMAY-G amokha sorkar pen ke keron ahormu hemso hai ta pi apotsi longle chinidun ma nangtum? La-an ma neli ta chininedetlo. Chininedetlo. Document pini chok-ik la bane to? Document pini ne kechok la. Ration card ta do, ID ta do, Aadhaar do. Kalang. Ante la Diring arlok lo lason penang an adim do, APHLC, Congress, lason BJP, lason kachethak ta pipedet titi do. Lason a-problem tong dokok ma ladak? Chinidundedetlo neli ke, athe. Abang ke ave bola, plak plak ave. Ave, ave. Ave di, arjulongle di. Arjulongle. Ante lapu-an keduk lo nangli hemso pulo. Tangte ahok lo, neli to hemso lo. Nanglitum hemso aphan, nangli ahin hoi pen, nangli hemripi hoi pen kachikaningpilo, Education EM aphan, lapen apar tame Duarbagori angkang tame kethe keding atum dopik lapen dak Diring along amat tame kethe keding atum dopik ladak local committee president secretary atum do BJP along kachelangdun tangkring atum. Lapen apar tame BDC chairman Saikor Rongphar tame ladak do Duarbagori along kepalangji aphan lapen apar tame ladak itum Duarbagori along Education EM Richard Tokbi aphan nanglitum ahin pen kopilo nangli ahin pen nangli ponji, kepu ponji? Ahok lo, nanglitum nang-arjulo, neli kipu kangtung athe ke lapulo, athe nanglitum anta jo ahem theklonglo. Nanglitum ta chinilo, anke lasi akehai Richard Tokbi aphan ta last neli korpo atum aphan akeduk kesung along abang langdunte. Pu ajatsi neli ning mathalo. Ladak apinso ahem amen pu komi te? Puna Ingti pu. Puna Ingti. Arloso amen ke? Rosmi Beypi pu. Osomar abang an lo? Asomar pinso banghini, arloso banghini. Ni ladak arong amen ke ho? Duinong Giliki, Sivaram Terang arong. Latum akheti bati koson ladak? Do ma? Kheti bati mane nelitum ke ahok alam chethan dak sepo nelitum ke hidi ave. Kalang ke. Inglong akheti ko-an ma choklem la-an avelo. Kalang ke. Bang ahem lapu, bang ahidi lapu choklemdunte cholongpo. Athe nelitum ke hidi avedet mati. Ahidi do asave, asave ahidi tangke dot alongle rongkung menang mati. Kalang ke. Ante la nanglitum ahin pen, mate lapuson ke mane arleng the lapuson nangkelang kechari lapuson ya kethekdun long do ma dak? So hem phat. Arjudun-ik longle lang, ko thek-ik longle lang. Thek-ik longle lang ke. Te, nangli ahin pen ke, la non, laso video kelang atum aphan. Laso news channel kelang atum aphan. Abang ke, la EM Richard Tokbi aphan rap pivek thap ya si. Kalanglo, ahok lo choningrilo, kehai Richard Tokbi aphan, la neli korpo atum akeduk kesung along nanglangpidun asonte mepar. Hanboka pen Robinson Killing, North East 24x7, Karbi Anglong.